Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, geng? Hari ini gua akan ngerjain temen-temen gua yang lagi kongko sama ngopi di pos. Mau tau keseruannya? Nyok, ikutin gua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Ayo. Kandang B di tukangnya. Orang aya perlu di kandang B. Di kandang B. Ente cuma aya di ala. Heeh. Iya, mau perlu sama kandang kambing, iya. Bukannya mambenya. Kita iya bukan. Kan kalau mambenya mah ada pulusnya. Iya, ya oke, siap. Iya, saya mau kandangnya doang. Iya, sama isi kandangnya. Teman-teman, lihat ada manusia datang. Mau ngapain ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bing, gua mau minta sesuatu dari lu nih. Ampas lu boleh kan? Ya, boleh. Liatin wae lu mah. Ya, boleh ya. Oh, makasih. Mas Inten gua mau dikemanain Wih, itu? tai gua mau diapain itu? Buat temen gua. Iya, gua mau ngerjain temen gua. Ya. Minta ya. Iya, enak liatin baik. Boleh. Iya, temen gua lagi ngopi mau kerjain. Iya. Dasar manusia. Di sono di pos ngopinya. Lu berak udah dari kapan nih beraknya? Lu kering amat tai lu. Bujeng, 2 tahun yang lalu pantesan. Biarin dah, yang biarin namanya temen gua ntar di sono pada terkejut ya. Iya. Ya makasih ya. Iya, pamit. Assalamualaikum mah. Dasar manusia. Daging kulit, buntut tanduk diambil, Mas Intan juga masih doyan ya. Niat bikin konten sampai gua suruh nyari yang namanya tai kambing. Ya untung ada Mang Endang yang masih miara kambing. Ini kalau konten gua kagak berhasil, gua berhenti, gua jadi YouTuber. Mending gua ganti profesi jadi tukang cilung. Kalau enggak tukang ini siapa yang di kolaan itu. Yang penting gua mah berhenti dah kalau kagak jadi mah nih gua jadi YouTuber. Ya, makasih. Nanti di subscribe, tolong di subscribe, di like, di komen, bunyiin loncengnya biar tak pleneng. Oke? Ayo ikutin gua terus ah. Oke, sekarang kita langsung ke TKP. Gua mau ngerjain teman-teman PN. Kita eksekusi sekarang. Ayo ikutin gua. Nyo ah.